Membru F-FDTL na'in 11 ne'ebé kompete iha kompetisaun tiru amizade infantaria iha Darwin, Austrália, konsege halakon forsa Amérika ho pozisaun segundu lugár. Membru F-FDTL na'in 11 akompaña husi asesór australianu no team captain Tenente Verdial da Costa ne'ebé arranka ba Darwin, Austrália, iha loron 13 fulan Maiu tinan 2022, to'o fali iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro, Dili, segunda-feira semana ne'e. Membru F-FDTL na'in 11 ne'e reprezenta Timor-Leste hodi kompete iha kompetisaun tiru amizade infantaria hasoru forsa Austrália no Amérika. Portavós F-FDTL, Kapitaun Infantaria José António da Costa, informa kompetisaun tiru ne'ebé kompostu husi tiru indivíduu no grupu. Membru F-FDTL konsege konkista primeiru lugár iha tiru indivíduu ho kilat boot husi sarjentu ida no tiru indivíduu ho pistola husi kabu ida. Enkuantu tiru grupu, F-FDTL konkista segundu lugár hodi halakon forsa Amérika ne'ebé marka terseiru lugár. Ekipa F-FDTL desloka ba to'o iha Darwin iha durasaun tempu semana ida nia laran, sira hodi tuir kompetisaun tiru ne'e. Kompetisaun tiru ne'e iha parte rua. Primeiru individuál, i tuirmai iha grupu, ka tim. Iha indivíduu ne'e, ita-nia FALINTIL F-FDTL konsege konkista duni ba iha primeiru lugár. Kilat boot, ne'ebé maka manán husi ita-nia sarjentu ida, ne'ebé maka agora daudaun ita-boot sira haree kaer hela tasa, ne'ebé maka nia manán ne'e husi rezultadu husi tiru individuál ba iha kilat boot M4. I tuir fila fali individuál ba iha pistola, ita-nia kabu ida, ne'ebé maka manán ba iha tiru pistola nian ne'e. I durante sira tiru ne'e iha mós tiru ba iha área edifikadas. Ho mós distánsia ne'ebé maka sira durante tiru ba, sira hahú husi 100 metru até 300 metros. I ba iha ekipa, ita Timor-Leste, FALINTIL F-FDTL konkista iha segundu lugár. Iha kompetisaun ne'e, primeiru lugár konkista husi forsa Austrália, segundu lugár husi F-FDTL, no terseiru lugár husi forsa Amérika. Antes ne'e membru F-FDTL na'in 11 tuir treinamentu preparasaun ba kompetisaun Australian Army Skill at Arms Meeting durante semana rua iha Metinaro, Dili, konsege marka istória iha kompetisaun tiru amizade infantaria ne'ebé realiza husi forsa Austrália. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.